chwng nogo thana bagwi nakhai nai tongkha. Ang mwkhang kaham khe nukjak. Ma bo bat thanai po. Tongai mama ni mar wng tongkha. Gari naising tong gari. Boto de. Lomba se khosaliya na. Bwsako doni baksa dai tongmani. Lama o. Gari se haya. Auto khe phaiya ta. Chwng station paikha kathai. Hinkhe so tabuk khe chini Agartala thangjaknai Silchar ni phaimani train sokpaiya kone naisingya khe tongkha ta. Swlap glak hinwi tongma se bike o swlapkha. Hinkhe tabuk khe chwng Telamura sokpai se ako tom tom gari se kwsaui tongra kha ta. Hinkhe o haino train rok phaikha hinkhe gari rok sima kwrwi wngmani. Bobo omo hai jaga thana da, bobo omo hai jaga thana da hinwi mar khe swnglaio gari driver rok. Tabuk khe chwng nogo sokpaiya kwnwi nokno tam tam tubukha phunugwi tongo. Obo khe awan homani, awan rok bo khaijakya omo hangrai borok khaima rok se hinkhe ba. Thaibolok rok o nokni thalik tei tharok ang khe ha hamjakya, omo rok hamjakya phano se twlangdi hinwi rohorkha hinkhe ba tei hai khe ta ang khe thaibolok simi se naidi ba bwswk kwbangma tubukha thaibolok simi se hinkhe omo hinkhe tamjani horwa da hin tamjani baksa to hino horwa ang chwng khe hino hoiro hinkhe ang khe omo mar khe thokjago ta hinkhe borai bo Telamura phaiya khwnwi paimani aphuru omo munsukya kho kaham khe abo. Chana muchungo hinwi tubui phaimani ta. Hinkhe norok ani vlog paithak jora tei logi rwui nai tongdi. Tabuk khe chwng nogo hai se akon bai se hor si tongnani bagwi nai tongjakkha. Hinkhe mo vlog to onek kisa balukha. Hinkhe ang edit khaijakni bagwi rijakya wngwi tongo oro ta. Da nok sokpaiwi akanai hor nangwi tongo ta. Je phaima bo ang vlog khaijakliya. Train nogo bo vlog khaijakliya kala. Tamle khaina tong bahai diba norok to ani continue vlog nainai rok khe khali train rokni station ni amtwi mama ang nugwi tongkha na. Hinkhe abagwi ang bo khaliya ta. Hinkhe borai tubumani borai bwchwlwi bukhuk borai ang khe chai tongkha haino. Bo hai kaisa phano ma chaya kho. O hor bo naidi. Ang se thwi thwi thango. Ang bangni sogwi chana oro. Ma homani ang. Thanda swgwi amo thokya wngwi tongkha na. Buphang bwlai rokni bagwi asta bejal. Kisa khe kwlaio, kisa khe kwlaio. Hinkhe chwng tagwi khe bol tanani bagwi haijak. Wah, yang se kam khaina kwrwng sang sang gajak. Ang tini se oro phainok phaio. Yango phaijaya ta. Nok tola o. Buphang ramani. Buphang ramani. Mankhe o buphang bedek rok ta, segun bedek rok. Tini sang yango bagan rok nugo. Ta hanini. Oro bor kwthwi tongo. O kwthwi ya no phano tani ta. Tang hakai nogo talang ton me ta. Kai. Bagla rok. O tokhirai khosana sa talang nani. Ba yang tongkha tong tong. Oro tongkha tongkha. Iko ta oro o wngkhu khaile kol kai khele twi da mano. Bo, boro o hai khe hinwi sana no. Ni, omo le hamya bo. Boro ang goro nai ang khe yang tongkha, guys. Mane nok tola simi do mo ang khe waisa phano yang tam kam nang ya, ang kam nang ya, to phai ta. Yang khe kisa tamjani buphang rok mamang ta soman wng tongo o line o hinkhe o line o naidi omo bebak no bol mamak buphang mang ta buphang rakha hinkhe ba bol mankha ta. Mohai tamjani buphang bo. Tam tongkha bo khe. So guys, norok nai tongdi ani vlog chaya kwrwi. Hinkhe kunu content kwrwi bwla nogo tongjak mani ba hinkhe haino mwtwi rokno bo khai tongo hinwi khaima se ang. Ta time gana kha kisa. Hinkhe so, abo hinkhe bo thumui phaibaikha, hinkhe ah jaga o to tei ang vlog khaijakliya. Hinkhe nogo phaiwi akhwnwi, tamo khe sairik bo wngkha ba. Hor tongwi tongo, nok nugwi mankha na. Kwchango wngkha hor thwi thang tamo. Hinkhe daily daily no chwng hinkhe hor tongjago, sabo sabo hor rok tong sadi, chwng bwrwi bura rok hai se. Ang poila phuru khe tongya do, hinkhe tongwi tongwi ta khe loi wngwi thang ta, hinkhe norok tangmwla da hamjak na maising hamjak kisa comment khaiya hinwi sadi. Ang hinkhe maising no hamjago, tangmwla hinkhe belai kosto wngjago, tangwi hinkhe kolomani sak soi tongmaya. Bwrwi o kuphung rok sori gwnang rok hinkhe bwtwi khe tongma nango uanjago. Ang aswk keram se kolomani phuru khe sak soi tongmaya hinkhe khe borokni bagwi teibo langma tamjani phaiya hai wngjago kesepjago ang khai. Jekhini kini thangnani bo kosto ya diba? Nogo tongna bo kosto, hwnkhe yang yang thana hinkhe bo kolomani bagwi kosto. O somoi rogo gari rok kwsai naiya hinkhe hwnkhe tei ma rongo gari rok kwsana hinkhe ba tongmani kesep besep khe kwsana nango hwnkhe bejal ya diba? Hinkhe so norok bai next vlog o ang tei waisa haino hai malai phinai. Norok tinini ani vlog paithak jora tei ano logi riwi akhwnwi nai tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Hinkhe so norok bai ang next vlog o teisa malai phinai. Bye bye.